Satprem, Gringo, Amère, l'ancienne de l'évolution. Sri Aurobindo. L'expérience de la vie humaine sur une terre ne se joue pas pour la première fois maintenant. Elle a eu lieu des millions de fois avant, et le long drame se répétera des millions de fois encore. Dans tout ce que nous faisons maintenant, tous nos rêves, nos accomplissements, rapides ou difficiles, nous profitons subconsciemment de l'expérience d'innombrables précurseurs et notre labeur fécondera des planètes inconnues de nous et des mondes pas encore nés. Sri Aurobindo. Et le jeu recommençait. C'était une fois, il y a 100 millions d'années, après bien des fois et bien des contes perdus, des peines et des joies, des maîtrises fabuleuses, des écroulements gigantesques, et cette petite joie encore qui pousse, comme la fleur secrète de tous ces mondes et ces étoiles. 1 million d'étoiles, 1 million de mondes, et ce labeur d'une petite pousse pour toujours, d'hommes ou d'oiseaux, ou d'iguanes roses sur le bord d'un torrent, ou d'espèces pas encore nées sous le regard de grandes étoiles inquiètes. Petit homme, seras-tu celui-là pour qui ce grand jeu fut lancé, pour qui cette petite joie se vêtit d'1 million de peines et de parures? Ou ton voyage sera-t-il encore à recommencer sous les grandes étoiles insatisfaites? C'était une fois de plus, il y a 100 millions d'années. Des prophètes étaient venus, partis. Des triomphes d'or, d'acier, des vérités irréfutables, des saints et des saluts sur d'autres planètes, des petits-enfants qui meurent, c'est pour plus tard, c'est pour quand? Le conte de tous les contes, le ça y est enfin. Ou n'y sera-t-on jamais? Jamais? Une toute petite pousse accrochée à un rocher, tendre, verte, comme une grappe d'étoiles dans le bouillonnement du torrent, aspirant l'eau, la lumière, jouant et jouant pour nul regard, pour aucun colibri jamais né, aucun homme à venir, purement verte. Encore, murmure-t-elle, toujours, dans un délice d'eau fraîche qui s'en va vers la mer. Pour une petite algue verte, ces galaxies tournent-elles? Elles ont toujours tourné, elles tourneront toujours. Mais quand tourneront-elles pour la joie d'un petit homme, simplement, purement?
Et la terre dit « Essayons encore ». Chapitre 1 « Le grand voyage ». Alors, dans un obscur continent antarctique, la terre trembla. Des geysers de feu jaillirent jusqu'au ciel. Les cris d'oiseaux et de macaques se turent dans un silence de plomb, tandis que les nuées, gorgées de pluies et d'éclairs, venaient envelopper les collines vertes d'un linceul doux. Et la terre brisa ses amarres. Elle se mit à grincer comme une gigantesque gabarre sur un banc de basalte crevé, oscilla, laissa échapper par mille crevasses soudaines un sifflement de laves en colère et d'eau bouillante. Lentement, elle roula sur sa coque de granit, abandonnant au port une Australie pétrifiée, et gagna le large dans une dévastation d'écume. Peut-être, quelque mouette oubliée lança-t-elle un dernier cri dans les cordages fous du vieux monde. La terre glissa dans les eaux bleues, laissant derrière elle un chapelet d'émeraudes naufragées. D'autres billes sombrèrent corps et biens, avec leur sagesse précaire et quelques triomphes arrogants, tandis qu'une petite algue verte, accrochée à son rocher, et quelques hommes, peut-être, aux grands yeux de songe, dérivaient sur une Inde lisse et rose vers un continent barbare. Les étoiles roulaient, comme d'habitude, les airs, les âges tranquilles. L'immense radeau oublia un tronçon d'Afrique bruissante et lourde dans un énorme borborigme. Poursuivant sa route vers l'ouest, toujours vers l'ouest, chargé de crépitements et de tonnerre et d'un timide espoir comme un battement d'ailes. C'était l'Amérique, comme un grand squale vert laissant filer un aileron d'argent dans le tumulte des eaux. C'était il y a 100 millions d'années avant cette ère ou après cette ère, et tant d'ères vaines, cruelles et assoiffées, inquiètes, en marche, toujours en marche, vers un petit homme ou d'iguane qui ferait un cœur apaisé, peut-être un cœur nouveau qui prendrait toutes les étoiles et tous les contes de toutes les étoiles dans son filet léger. Quel était donc le but du grand voyage depuis tant de peines et de pyramides englouties et de petits enfants, d'enfants morts, morts, morts? Pourquoi? Pour la gloire de quel ciel, quel Dieu, quel canon, quel sépulcre de sagesse préhistorique ou d'électronique indubitable? Où est la terre? Où donc la terre d'une petite algue verte, purement chantante et délicieuse, d'un petit homme ou d'un autre homme purement lui-même sur la berge du grand torrent?
D'un dernier coup d'épaule, le vieux radeau s'est enfoncé dans les hauts fonds du Pacifique, soulevant un cataclysme d'écume et de neige, comme là-bas un Himalaya tranquille pour quelques regards impavides, consentant éternellement au lent labeur de la joie, parmi les cris éteints des macaques et des petits hommes avides. Une fois de plus, l'histoire recommençait. Chapitre 2. Gringo et le serpent vert. La pluie tombait, immense, équatoriale, sans fin, sur la grande houle verte de la forêt amazonienne, lavant chaque petite feuille d'un million d'arbres comme une caresse pour chacune, comme un frisson tiède sur la peau douce des collines, lavant les peines, les âges, les mémoires, roulant d'énormes rios spongieux et des petites cascades, pareilles, imperturbables, miséricordieuses, emportant les vies et les morts et les jours après les jours dans un même croulement liquide, parfois déchiré du cri rauque d'un hara qui résonnait soudain comme une première blessure de la vie sur une éternité de silence. Et la houle encore, la pluie encore, l'immense murmure comme une prière. Puis tout s'est tu. C'était le soleil, la forêt soudain, comme un délire mousseux éclatant de mille vers, un torrent chatoyant, allumé d'une myriade de perles, une ruée d'odeurs dans une débâcle de bois morts et de fougères. Un rayon net transperça une clairière. Il y avait un petit homme, là, seul, pensif, les joues entre les mains, assis au bord de l'Igapo. Note de bas de page, Igapo, lac intérieur ou marécage. Il était nu, sauf un bracelet de coque au-dessous de son genou droit. Sa peau était cuivrée, comme le reflet du soleil sur le tronc du balsa. Son corps était dru comme une liane et si parfaitement tranquille. On l'appelait Gringo, l'étranger. Il avait 15 ans peut-être, et l'eau dégoulinait de ses mèches brunes. Son front était haut et large comme celui d'une icône. Rien ne bougeait. Deux yeux intenses regardaient. Quoi ? L'avenir ? Le passé ? Ou cette seule goutte d'eau accrochée à la mousse tendre du balsa ? Puis un grillon se mit à chanter dans une haute branche au-dessus de l'Igapo. Un autre grillon, un autre, se répondant là-bas sous la grande voûte déchiquetée de soleil. Un son grave qui montait et montait, s'enlaçait, se figeait dans une immense note perçante couvrant tout l'Igapo, s'enfonçant à travers les piliers roses, se perdant dans un dédale de lianes,
puis mourait au loin sur les premières pentes de la serra, pour revenir encore envahir l'Igapo tranquille de sa seule note aiguë, entêtante, inlassable, comme une marée grésillante ou comme une prière du fond des âges perdus. Il eut un sursaut et zzz, une flèche habile siffla à son oreille et vint clouer un petit serpent vert, si joli, vert comme une pousse à peine née sur le tronc d'arbre devant lui, comme un viol. Le serpent se tortilla autour de la flèche, se noua. Gringo n'avait pas bougé. Il savait. Son cœur s'est seulement pincé d'une douleur poignante. Des branches mortes craquèrent, et puis ce rire odieux, énorme, ventru. « Alors, Gringo, pas peur? Tu perds tes flèches, répondit simplement Gringo sans lâcher ses joues. Mais ses mains étaient devenues blanches. Puis il ajouta tranquillement, « Tu ne vas pas manger Jaco, non ?» L'homme, rageur, arracha sa flèche sur le tronc, faillit glisser dans la boue tiède du petit lac, désempala Jaco et le jeta sur les genoux de Gringo. « La prochaine, ce sera pour toi. L'Igapo est à moi. » Et l'homme s'en fut dans un clapotement spongieux. Lentement, le petit homme prit le serpent dans ses mains. Il frémissait encore, puis il ferma les yeux. Les grillons reprirent leur haute note inlassable sur l'Igapo tacheté d'or. Chapitre 3. La caverne. C'était comme une cave, profonde, obscure. Gringo pressait contre le mur. Toute sa douleur était ramassée là. Et c'était comme tant et tant de douleurs ramassées ensemble. On ne sait pas d'où ça venait. Ça n'avait pas de nom, pas de sens, mais ça peinait fort. C'était peut-être vieux. Oh oui, c'était bien vieux. Certainement autant que la poussée de tout un arbre, peut-être même de beaucoup d'arbres. Ça allait loin, loin là-bas, au fond de cette cave obscure. Et Gringo pressait contre le mur. Le petit serpent vert était froid et flasque contre sa cuisse. Il était mort. C'était ça, la mort, une cave de douleur. Gringo remontait et remontait le bout de la cave, c'était sans fin. Il n'y avait pas un son, il n'y avait rien, seulement de la douleur, pure, pour rien. Les murs étaient faits de douleur. Et c'était si vieux, c'est cela que Gringo ne comprenait pas.
comme si tout d'un coup il avait tout le poids de... On ne sait pas. Il y avait beaucoup de fois un petit serpent mort sur sa cuisse, des oiseaux, des tribus entièrement mortes, assassinées comme la sienne. C'était bien vieux la mort. C'était une très vieille cave. Et un gros rire d'homme, oh, ce rire. Toute la douleur était là-dedans. C'était la solitude dans la forêt, tout d'un coup. Plus rien ne communiquait. C'était Gringo seul, Gringo l'étranger, mais je ne veux pas. Et Gringo serrait son petit serpent mort. Il pressait contre le mur de cette cave, comme s'il fallait aller jusqu'au bout. Plus jamais il ne pourrait rouvrir les yeux et siffler dans la forêt avec cette cave au fond de son cœur. On ne peut pas vivre avec la mort dedans. Il fallait tuer la mort. Soudain, c'était le fond de la cave. Un mur lisse et complètement noir, comme au-dessous de la cascade là-haut, sur la pente de la serra. Il n'y avait rien à faire. C'était noir pour toujours. Un cri de perroquet résonna loin dehors. La vie. La forêt. Mais ce ne serait plus jamais pareil. Ce ne serait plus jamais la vie. C'était pourri au fond. Alors Gringo ouvrit les mains, lâcha son petit serpent. Gringo coula dans la douleur nue. Tout devint très immobile. Par-delà tous les cris, par-delà même la peine. De quoi ? Ce n'était plus de la peine, ce n'était plus rien. Une masse de silence, presque suffocante, comme si sa vie allait s'arrêter là, comme si tout son être était ramassé dans un petit coin poignant, si poignant et si fragile, comme un tout petit souffle au fond, oh, bien vieux aussi, qui rejoignait toutes les tribus mortes et tous les serpents morts et tous les morts des morts, là où ça commence. Un premier souffle léger sous des couches et des couches noires. Il n'y avait plus de sens là. Il y avait seulement une petite respiration pure, comme un oubli de tout, sauf ce petit point palpitant. Un oubli de tout. C'était chaud, c'était doux ce petit point, comme le creux d'un nid, comme le début du monde. C'était comme j'aime, purement. C'était la seule chose étante. Alors il y eut une déchirure au fond de la caverne, une petite lueur, blanche comme un nuage. C'était tout rond, tout doux. Il lui a semblé qu'il était aspiré là. Il a coulé dans le puits blanc.
Les murs sont tombés, évanouis. Il n'y avait plus de cave, il n'y avait plus de mort. Quelle drôle de chose! Et ça grandissait, grandissait. Gringo était comme plein d'un floconnement blanc, une mousse de lumière douce comme du pollen. Ça se contractait, se dilatait, se contractait, se dilatait. Un battement chaud comme un cœur d'oiseau, mais qui emplissait tout. Il n'y avait plus de Gringo. Le monde était un battement blanc qui faisait un petit serpent, un basilic, une feuille dans le vent et un petit dôme et tout ce qu'on veut. C'était même un peu doré. On aurait dit une autre vie, ou la même, mais si différente. Hi! Il faillit basculer. Une main chaude tenait son épaule. Ses yeux papillotèrent. Le petit serpent vert coula entre ses doigts et s'enfuit dans l'Igapo. Sous son nez, il y avait un visage rond avec un bandeau rouge. C'était Quigno, son ami. « Eh bien, t'as un drôle d'air !» Il avait 13 ans peut-être. Sa peau était comme de l'or sombre. Il avait une flûte dans la main. Ils éclatèrent de rire tous les deux, et c'était si bon de rire. La nuit tombait. Tout l'Igapo s'était couvert de moire rose. Les maringouins venaient susurrer aux oreilles et mordre. Les maringouins sont des moustiques. Gringo ramassa sa pelure d'écorce et s'enveloppa d'un geste. Il était beau, tout droit contre les fûts baignés de rose. « On dirait que tu viens des montagnes de neige, comme Ma. » Les grenouilles se mirent à accorder leurs instruments. D'abord un petit marteau d'argent tout clair, tout seul, puis des dizaines, puis des raclements graves. Le chant de la nuit recommençait. « Quigno, si on savait voler !» Quigno redressa le nez, huma l'air, se gratta l'oreille. « Ma foi, il faudra que je demande ça à ma flûte. » Il se gratta encore l'oreille, tira son bandeau au milieu de son front. « On n'a rien à bouffer ce soir. » Silencieusement, ils reprirent la piste du Carbet. Carbet ou hutte, campement. Mais quelque chose restait écrit comme du feu sur le front de Gringo. Il faut tuer la mort. Et tout à coup, il pensa, mais bon sang, mon serpent était mort. Chapitre 4. La grande respiration. La faim. Gringo ne voulait pas avoir faim. C'était humiliant. C'était dégoûtant. Mais tout de même. Les minuscules Suimanga n'avaient pas faim. Le Suimanga est un oiseau-mouche. Il voletait, voletait, comme dans une danse sur place, et puis ploc, ils embrassaient le calice de la fleur d'un coup, comme à la dérobade, comme on rit parce qu'elle était jolie. Et puis, une fleur toute seule, ça a besoin de compagnie.
Mais le Pirakourou salé, de père en fils, Pirakourou, c'est un poisson. D'ailleurs, il n'avait pas de père, donc il n'était pas le fils. Il était quoi? Ni crocodile, ni Suimanga, ni indien Tucanoan. En somme, un bâtard inexistant. Mais tout de même. Veux-tu me ficher le camp ici, bon à rien? Une voix d'homme grognait derrière le carbet. Un filet de fumée bleue montait dans le ciel. C'est pas chasser, c'est pas tisser, c'est pas pêcher, hein? Si Gringo vivait même aujourd'hui, c'était une grâce de l'ancienne. Sinon, il serait mort il y a belle lurette, avec toute sa tribu, dans un trou du Rio Xingu. Celui-là, il est mien, avait-elle dit. Et personne ne discutait l'ancienne. Quoique, là aussi on entendait des grognements depuis quelque temps. Gringo s'en fut à pas lents, digne, nonchalant, son éternelle pelure d'écorce pendue au cou comme une étole. Il était mince, avec des muscles longs, comme s'il les cachait. Il savait très bien grimper aux arbres, mais ça, il ne le disait pas. Et puis à quoi ça sert? Il sauta par-dessus un tronc mort, d'un bond précis, comme une biche des marais, hésita un instant devant la piste de l'Igapo. Un œuf de tortue, ce ne serait pas mal. L'Igapo est à moi. À moi, et moi, et toi. C'était un drôle de monde tout de même. Est-ce que le Suimanga était moi, le Jacuarou, le gros pampa? Le Jacuarou est un grand lézard et le pamba est un serpent. Où est-ce que ça commençait à faire moi? Gringo, c'était terriblement moi de temps en temps. C'est ça qui faisait la douleur. Psst! Il s'arrêta net. Un petit rire fusa dans le taillis. C'était Rani, la sœur de Couignot, bien entendu, avec ses yeux bridés, fendus comme une plume d'oiseau au milieu de ses joues brunes. Sans un mot, elle lui tendit une machette et disparut dans un craquement de brindilles mortes. Un homme sans machette, ce n'est pas un homme, n'est-ce pas? Ou qu'est-ce que c'est? En tout cas, pas un Tucanoan. Il haussa les épaules, continua encore un peu, regarda vers l'est, vers le nord, les savanes ou la serra. Mais non, c'était la cascade qu'il voulait, que ses pieds voulaient. C'est curieux, dans ces cas-là, c'était toujours les pieds de Gringo qui décidaient. Ses pieds savaient mieux que lui. Ce matin, ses pieds avaient décidé pour la cascade. Mais il y avait autre chose derrière. Il ne savait pas très bien quoi. Quelque chose qui le tirait. Il noua sa pelure d'écorce autour de ses reins et se mit à marcher. Et puis il n'y avait plus de Gringo tout d'un coup. Il y avait des racines longues et serpentines, comme un pipeline. Il savait où couper exactement, et clac, clac, un bout de tronçon juteux entre ses mains. La tête rejetée en arrière, il but avidement. C'était frais comme la vie. Ça coulait dans son corps
comme un petit ruisseau pétillant. Ah, encore, encore. Il se sentait gonfler à vue d'œil comme la tige du nénuphar dans l'Igapo. La forêt commençait à devenir un immense Igapo où l'on coulait, pompait du suc, touché un peu partout par 1000 petites fibres et membranes délicates, une forêt savoureuse et légère. Gringo marchait, mais c'était une drôle de chose qui marchait, comme si ses jambes s'étaient emparées de lui, de plus en plus vite, de plus en plus vite. Son bracelet de coq clic-claquait. Il y avait de longs cipeaux, des lianes, qui pendaient en travers et hop, des bois morts, des racines traîtresses fraîchement coupées avec leurs biseaux d'acier déjà couverts d'un bouquet de feuilles et hop, on sentait la forêt par 1000 petits pores dont on ne savait pas très bien si c'étaient ceux de la liane, du bois ou du rocher moussu, ni si c'était le serpent qui disait « Attention !» ou le pied qui passait simplement par-dessus. Un gros truc, tout lové, immobile et parfaitement glauque, et hop, on était déjà loin, avec d'autres tiges et broussailles. Vite, vite! C'était un éclair de sensation, une exactitude si drôle. Tout répondait. Gringo soufflait un peu, et puis c'était agaçant, ce souffle encore qui faisait un gringo là-dedans avec un petit gros lot de coq. Là, c'était le dernier coup. Vas-y! Vas-y! C'était le sésame. Alors il se penchait un peu en avant. Une dernière fois, ses muscles se bandaient, comme un seuil à franchir. Et puis c'était la grande respiration. Ça, c'était si amusant. C'était toute la forêt qui respirait à travers lui, ou lui à travers la forêt, et il n'y avait plus de lui, plus de tronc, plus de souches ou de rochers. Ça marchait tout seul. C'était une seule chose qui était la jambe et le caillou et le petit serpent couleur de bois mort et des tas de choses partout. Et si plein de joie dans les jambes et dans le caillou. Et hop, on ne savait pas quoi passer par-dessus quoi. Ça touchait à peine terre. Alors il y avait quelque chose qui prenait dans les poumons, comme une bouffée de délices ou de rire. Oh, une joie à fermer les yeux, une respiration, un rythme. On n'y voyait plus rien, on ne s'y reconnaissait plus. C'était un immense plongeon léger dans un grand souffle qui était comme du rire, un pétillement de rire immense, innombrable partout, exhilarant, bruissant comme la sève et la cascade, coulant comme le serpent, frémissant avec la feuille. Alors on décollait. Les pieds ne touchaient plus terre. Le monde s'ouvrait. On entrait dans la danse. Une respiration légère qui était comme la respiration du monde. Plouf! Il s'est laissé tomber par terre. Elle était là.
Chapitre 5. La rencontre. Elle était incroyablement belle. Droite, hiératique contre le haut rideau de la forêt. Blanche, comme faite de blancheur. Enveloppée d'une sorte de châle d'aucune écorce qui venait d'ailleurs. Blanc aussi, avec un peu de miel dedans. Était-elle grande? Était-elle petite? Vieille? Jeune? On entrait dans un autre monde. C'était étrangement immobile. Il n'y avait plus un son, plus rien qui vibrait. On entrait en elle comme dans une clairière de lumière. Et puis on était pris là, saisi, comme si l'on s'enfonçait dans les siècles immobiles. Il n'y avait plus de moi, toi, ici, ailleurs, ni j'étais, ni je serais. On était partis, disparus dans une douceur blanche, sans borne. Comme si l'on remontait le temps, les âges, les peines, dans un lent battement d'ailes pour toujours, par-dessus les forêts, les vies, les morts, infiniment dans une nuée de lumière douce. Et puis, un grand regard au bout, comme un puits de sourire qui s'ouvrait. Alors, c'était chez soi, pour toujours. À l'abri pour toujours. Et tout était reconnu, compris, aimé dans un oui total. Le cœur fondait, transpercé d'éclairs, battant soudain d'un million d'ailes. On ne savait pas d'où elle venait. Certains disaient des montagnes blanches à l'ouest qui retenaient le soleil. On ne savait pas quel âge elle avait. Elle était vieille comme la forêt et comme toutes les tribus nées. Et puis, elle était si jeune d'un coup. Son visage se fendait dans un rire de petite fille, cristallin, malicieux. Oh, comme elle se moquait. Alors, petit, tes ailes ont poussé? Gringo passa sa langue par le coin de sa bouche, renifla un peu, et subitement il s'écria, retrouvant la tête. « Ma, mais qui es-tu » Alors elle se mit à rire, et chaque rire faisait tomber une ride, une autre ride, arrondissait ses joues et creusait au milieu une petite fossette. Elle avait 15 ans, exactement l'âge de Gringo. « Donne-moi ta main. Tu sais, je suis vraie. » Et elle pouffa. Un instant, Gringo hésita, passa sa main dans sa mèche. L'image d'une petite vieille courbée en deux, traversant l'abatis. L'abatis est une clairière d'arbres abattus pour dresser le campement, avec son éternel sac d'herbe et de racines, passa dans sa tête. Et instantanément, la petite vieille était là. Pas petite, non. Assez formidable,
avec cette lumière blanche, toujours, qui semblait l'envelopper, comme la buée fine à l'aube sur l'Igapo tranquille. C'était l'ancienne. Gringo se frotta les yeux. Elle s'assit près de lui sur le rocher, tira son sac, l'ouvrit, chercha parmi les herbes, les cailloux, les racines brunes. Il y avait un rayon de soleil sur sa nuque. Le cœur de Gringo était étrangement ému. Et sans savoir ce qu'il faisait, il attrapa cette main très blanche avec ses petites veines d'améthyste et il l'embrassa. Elle sourit du coin de l'œil, fouilla encore dans son sac. « Ma, j'ai vu le puits de neige dans la caverne, et puis Jaco est parti tout vivant. » Il se racla la gorge parce qu'il était toujours un peu timide devant elle. On entendait le bruit de la cascade à côté. « Tiens, voilà, dit-elle, regarde bien. Tu vois ces petites-là ?» Elle posa 3 petites pousses vertes dans le creux de sa main droite. On les trouve sous la cascade. Elles sont accrochées au rocher. Et puis, tu vois ces 2 cailloux? Ils ont des petites étoiles dedans. Donne ta main. Elle se mit à frotter un caillou contre l'autre. Un peu de poudre tomba dans la main de Gringo. Ceux-là, on les trouve dans le lit du torrent. Mais il ne faut pas les prendre quand ils commencent à être tachés de vert ou de brun. Et puis, il faut qu'il y ait beaucoup de petites étoiles dedans. Et puis, elle prit les 3 pouces, les malaxa bien avec un doigt dans la paume de sa main, fit une petite boule verte qu'elle mélangea à la poudre dans le creux de la main de Gringo. « Maintenant, mange. Tu n'auras plus faim. » Et elle sourit encore. Il y avait cette douceur blanche autour de son visage, ses yeux plissés qui laissaient filtrer une moquerie et une tendresse. Ces yeux-là fascinaient Gringo. Ils n'étaient jamais pareils. Sans un mot, il prit la boulette verte. Ça crissait un peu sous la dent à cause de la poudre, mais que c'était frais et astringent. On aurait cru goûter le petit arc-en-ciel du torrent. « Ma, tu sais !» Il prit son souffle. Il y avait des tas de mots et de questions qui s'entrechoquaient là-dedans. Il fallait tout sortir d'un coup avant que ça ne retourne dans la caverne. « Ils me haïssent !»« C'est pour t'obliger à être plus grand, » coupa-t-elle. Et elle pouvait être aussi brusque qu'elle était tendre. « Ma, je voudrais... » Ce mot était tellement gonflé de choses indicibles, comme si toutes ces heures et ces jours silencieux à écouter les bruits de la forêt faisaient toute une musique à lui, Gringo. « Ma, on est là depuis longtemps, longtemps à écouter les grillons, la cascade, les singes rouges dans la nuit. On écoute... Quoi? Les arbres aussi écoutent depuis longtemps, longtemps. La pluie, les souilles mangades, le cri du petit tinamou.
Qu'est-ce qu'on écoute qui est là, au bout, après le silence, comme si ça venait de loin, loin, peut-être des montagnes de neige là-bas, comme si ça résonnait loin, loin, sans bruit, sans mots, et ça brûle dedans. J'ai tout le temps envie de marcher, partir, comme si j'allais trouver quoi? Ce qui est au bout du silence, là, quand les grillons se sont tus et que ça continue. Ce qui est au bout de la pluie, là, quand la pluie s'est tue dans les feuilles et que ça continue. Ce qui est au bout des singes rouges, quand les singes rouges sont partis dans la nuit et que ça continue. C'est comme si on n'y était pas. On est là-bas, là-bas où ce n'est pas encore. Et si je marche, c'est encore après la marche. À l'ouest, c'est encore des arbres et des arbres. Au sud, au nord, partout, ce sont des grillons et des grillons encore, des souimangas, des jacarés. Jacaré égale caïman. C'est après, tu comprends. Qu'est-ce qu'il y a au bout? Les balsas, les cipeaux, les bois violets. Bois violet égale amarante. Ils poussent, ils poussent. Ils seront toujours des arbres. C'est fou, ma. Et puis moi, gringo, je serai toujours gringo. Le piracourou salé et la farina, farine de manioc, et la farina et le piracourou salé, et puis on me brûlera, et puis il y aura d'autres petits gringos, toujours gringos, et j'écouterai encore ce qui est après le silence, après les grillons, après les singes rouges et la pluie encore. Oh ma, dis-moi ce qui est après, dis-moi, est-ce qu'il y a quelque chose après, ou est-ce que ça brûlera toujours? Il dit. Et le silence retomba, perlé d'une petite cascade éternelle qui perle et perlera encore quand les gringos n'y seront plus et que d'autres gringos seront là, pareils. Un homme, c'est des millions d'hommes, comme les bois violets au bout des siècles et des siècles. Jusqu'au jour où la planète sème sa cargaison d'hommes et de douleurs, et on recommence. Une Atlantide, deux Atlantides, un petit perroquet rouge, une hirondelle et un petit homme avec sa question encore dans une clairière où perle la cascade jolie. Oh petit. Elle joignit les mains sur ses genoux, ferma les yeux. Elle était enveloppée de lumière blanche et d'un sourire. On aurait dit la mère de tous les temps penchée sur ses petits dômes. Je t'attendais depuis longtemps, toi qui brûles pour la terre. Je t'attendais. Je suis la vieille des temps. J'ai attendu dans plus d'une clairière. On m'a brûlé, enterré plus d'une fois. J'ai peiné, cherché dans plus d'un homme. On m'a tué, adoré, haï tant et tant de fois. Je suis venu, parti avec des sagesses et des sagesses qui ne changent rien. Des secrets et des miracles qui vont au fond des eaux. La pluie recommença, dense,
tiède, comme un murmure sans fin. Des petites gouttes de diamant coulaient de ses cheveux noués sur sa nuque. Elle avait l'air d'une statue de lumière douce penchée dans un sourire. Mais mon secret n'est dans aucun miracle, aucune poudre magique, aucune sagesse. Mon secret est dans ta question, petit. Et elle ouvrit les mains sur ses genoux. J'attendais et j'attendais ta question à travers tant de petits gringos. Et comme il faut longtemps pour que mûrisse une brûlure, comme il faut des peines et des peines, ils m'ont vénéré. Ils m'ont enseveli sous leur guirlande de jasmin doux et leurs prières pour de petites bénédictions et des triomphes douteux. Beaucoup de piracourous, beaucoup de farinailles de jolis bébés ou de petites songeries sur des immensités somnolentes. Mais qui, petit, qui a su brûler assez longtemps pour arracher le secret, brûler pour rien, brûler dans la marche et dans le silence, brûler pas à pas et jour après jour pour faire mûrir cette seule question de la terre et forcer les murs du petit homme. Dis-moi le secret. Elle ouvrit les yeux tout grands, comme des portes de diamant sur un lac bleu. On ne dit pas le secret, on devient le secret. Dis-moi, je n'en peux plus. Regarde longtemps la pluie, deviens la pluie. Regarde longtemps l'oiseau, deviens l'oiseau. Regarde longtemps le rien qui est là-bas derrière le silence. Deviens ce quelque chose qui est au bout de tout. Au bout de tout. J'ai mal dans mon cœur. Petit, tu es mien et je t'emporterai dans ma terre nouvelle. Mais c'est loin, c'est en une seconde. Alors Gringo attrapa cette main aux petites veines d'améthyste et qui semblait si blanche. « Je ne te laisserai pas. »« Non, tu ne me laisseras pas. Jamais. Que ce soit ici ou là, avec ou sans cette main que tu tiens, je te conduirai à mon secret vivant. Au bout du cri des grillons et des singes rouges, au bout d'un petit homme, là où commence l'homme après l'homme, j'ai dit. Elle se leva. Elle était grande et droite et blanche. Ses yeux immenses étaient ouverts comme un porche de lumière. Le vent a coulé dans la clairière.
une petite goutte perlait sur le nez de Gringo. C'était il y a 100 millions d'années, derrière un rideau d'arbres et de pluie. C'était comme une seconde qui brillait, qui brille encore dans chaque petit homme assoiffé du secret. Qui veut le secret? Te reverrai-je encore? Chaque fois que tu auras fait un pas en avant.